American state Utah ah a rapthlak zetmi thil a thleng a si. Hi thil thleng meithal thawn kah awknak ruangih nunnak a liamtu khal an tam zet. American ram ah hin meithal thawn thah awknak hi a tam zet ti cu kan theih ciomi a si. Zalennak ram a si vekin meithal khal license thaw cun zozo khal in olsam tein an nei thei thluh. ABC News cun meithal thawn kah awknak ruangah minung 118 lenglo nitin an thi, tiin nikum kum 2023 ah khan Gun Violence Archive sirhsan in reportnak a rak nei dah. Kannih Kawlram mi khal refugee dinhmun in ram thumnak US lo le Australia ramdang tete ah kan thleng thei ve hi a ṭha nasa. Asinain tuih kan tarlan dingmi cu lungawi lam hnakin riahsiatnak lam sawn a si. USA Utah State ih um Karen mi innsungsang parah ngainuam lo zetmi le ruahban lomi thil a thleng. Derek timi innsangpa bik kum 42 mi cun a nupi le a fate pawl a kah thah thluh hnuah amah le mah khal a kap that aw cih a si, tiin palik cun an zum. A nupi Bu Meh kum 38 mi, a fanu pahnih Christina Ree kum 8 mi le Nia Meh kum 2 mi, cun a fapa Bo Reh kum 11 mi pawl ih ruang cu an umnak inn West Valley City ah ser an si. Cun an innsangpa bik Derek ih ruang cu handgun meithal thawn an ser cih ruangah palik pawl cun murder suicide thihcil thah awknak tiin an zumnak san a si. An fapa kum 17 mi cu a lu ah kah a si nain vanṭhatnak ah a nungdam lai ih tufang ahcun sizung ah tuamhlawm rero a si. Kawlram ihsin raltlan Karen mi innsangnu bik Bu Meh cu kum 10 liamta ah khan Kawlram a suahsan ih Thailand ih refugee camp ah a innsang thawn caan an hman hnuah Pathian zaangfahnak in USA ram nuam sawn ah a rak thleng thei. Cutin nunhar cingin Mirang ṭong a zir ih nasa tein a innsang hrang taima zetin hna a ṭuan. Asinain tu ahcun a pasal cun amai nunnak lawng hman si loin a fale ih nunnak tiang a laksak a si, tiin duhdawttu sungkhat pawl cun an sim. Hi kah awknak hi zerte lo le zerpi ni ih thil thlengmi a si, tiin palik pawl cun zumnak an nei. Monday tlawngkai nikhat zan ah khan sungkhat pakhat cun Bu Meh te innsang cu a pehtlaih thei lo tikah palik pawl cu a innsang check dingin a ko nain palik pawl khal in ziangvek emergency thil thleng an hmuh lo tikah an kirsan sal. Asinain thinnuam lo zetin cuih an sungkhat pakhat cun amah rori an inn ih a va feh tikah an fapa kum 17 mi Shareh cu motor retnak kurawng sungah hliamhma thawn a rak um kha a va hmu. Cutin an innsung an va luh hnawh tikah rapthlak zetin an ruang pawl cu an va ser. Mangbangthlak zetmi cu kiangkap innhnen pawl khal in meithal kah awn thawm zianghman khal an rak thei lo, tiin palik hrang thlahmi palai Rosian Vainuku cun news conference ah khan a sim thei. An innsang ah hin kutthlak awknak le violence ruangih palik kawh ṭul tivek khal an rak si lo, tiin a sim bet. Hi Utah thah awknak hi US ram ih a voi 38 a burpi thah awknak a si, tiin AP thuthang cun a tarlang. Khui hmun kan thlen a si khal le Pathian hi kan ṭul ringring a si. A zohtu le a ngaitu nan zatein Pathian in lo kilhim in Pathian in lo thlawsuah vivo hram seh.